Azul akk fell-awen, les amis n TikTok, Iqbayliyen merra, anda ma tellam, ḥaya, wid ur ḥmiɣ ara. La vidéo-agi, ad s-tawim i tagi qqaren akka, nekkini d Sonia n At Ḥmed. Ur nettxar tafamit n At Ḥmed. Ur sewsax ara taddart n Ccix Muḥend U Lḥusin, d-yeǧǧan kaza d agerruj. Ur hedder ara s yisem n tfamilt d-yefkan wid yeɣran, d-yefkan imedyazen, d-yefkan irgazen, d-yefkan tilawin aussi. Ur nettader ara. Ur nettader ara la famille n At Lḥusin. Ama, mi ara d-tadreḍ isem-iw nekk, Biba, mi ara d-tadreḍ isem-iw, ilaq ad tessirdeḍ aqemmuc-im s l'eau de javel, axaṭer yettraḥ. Akka. Am kemmini, am tin akken yellan di live, am ccmata-nni am kemmini. Fahmeḍ? Yelli-s n tfamit ur d-tettay ara ɣur-m di live. Mmi-s n tfamit ur d-yettay ara ɣur-m di live. Ur tettu ara iman-im belli kemmini tbehdleḍ la femme kabyle. Ur tettu ara belli kemmini a Sonia txeddmeḍ les lives moins de 18 ans, semḥet-iyi ɣef wayagi, di ɛiba ad t-id-iniɣ. Oui. Iḍelli tsendiḍ llaz, tettakeḍ i yergazen les recettes. Ass-agi ad theddreḍ ɣef Biba, tessneḍ. Tessneḍ-iyi kemm a lxamǧa? Tessneḍ-iyi kemmini a ccmata? Kamal ad d-tekkreḍ daxel n TikTok, ihḍer imaya, aya yir awal? Tessneḍ-iyi nekkini? Ah, ad ruḥen almi ciya. Lukan d-kkireɣ dinna aṭas, maɛlic ma ruḥen. A ccmata n tlawin. Nekk am qqar sɛiɣ les origines. Fkiɣ-ten-id. Efk-d les origines-inem kemmini. Ah? Sers-d nnekwa-inem dagi di TikTok, la famille-inem n At Ḥmed. N At Lḥusin-agi teqqareḍ akka. Sruḥ, ruḥ xdem-iyi-d la vidéo di taddart, di taddart-im tesɛiḍ, yesɛa baba-m axxam. Ih, ruḥ, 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 vas-y. Bac ay d-tadreḍ nekk lalla-m. Ilaq ma tiliḍ d tameṭṭut u nneṣ. A tin iheddren ḥaya yir awal di TikTok. Wayeḍ d clip txedmeḍ clip kemm akked d Milud. Ur seyyeḥ ara. Ini-asen-d i Qbayel, ruḥ ɣer ugala, à la salle des fêtes n Yaḥi, rwin akk fell-i Qbayel, ḥbes-iyi Biba Micli agala. Ini-asen-d i Qbayel, ccmata n tlawin. A tin ur nzeddig ara, a tin ur neṣfa ara. Ini-asen-d ay asilan puzzay, ay aḥuli balala. Wi d acebbub-im ur tmeččeḍ ara, am kemm am tyawin ma ad truḥeḍ ad txedmeḍ la vidéo. Kakken acebbub-im akka mi d-tekkreḍ deg yiḍes direct ar TikTok. Theddreḍ ɣef nanna-m Biba, nekk d nanna-m. Nekk sɛiɣ les origines. Fehmeḍ? Efk-d les origines-inem, i d-tekkreḍ di Alger. Qqar ara nekkini n At Lḥusin. Jamais tekkreḍ kemm di taqqa n At Yeḥya. A ccmata n tlawin. Tilawin, tilawin, tilawin-nneɣ nekkni ttsetḥint, ttqadarent. Xeddment ara les lives moins de 18 ans. Ɣas teqqareḍ ruḥeɣ ɣur-s ar tḥanut ur tt-ufiɣ ara. Kemm, yiwet am kemmini, yiwet am kemm, ad d-iruḥen ar ɣur-i nekkini. Cici, ruḥ dih. Ruḥ, ruḥ dih. Nnan-am-d uyac-iyi. Ala, tzemreḍ ad yi-tkuntaktiḍ en privé. Tzemreḍ ad tdumandiḍ numéro de téléphone-inem, ad tt-id-fken. Ccmata n tlawin, ass-a mi d-yehḍer, ma ad t-yawin kem yifen. Yernu ẓiɣ rriɣ-am-d kan la vidéo-agi bac ad am-d-iniɣ kemmini, mačči d tameṭṭut zeddigen, i wakken ad hedreɣ akid-m. Fehmeḍ? Kemmini d tameṭṭut imesxen, u tmesxeḍ la Kabylie. Fehmeḍ? Ma sen-teqqareḍ ruḥet ad teẓrem Biba d acu txeddem. Ḥku-yasen-d kan ɣef urgaz-im, akked yelli-m, akked warraw-nni-inem, i txeddmeḍ akken les lives ɣef ṭṭeyyaḥa. Ḥku-yasen-d kan, ḥku-yasen-d kan ɣef widak-nni, ur sen-d-ḥekku ara fell-i nekkini. Kifeɣ-kem, aql-ikem-id seddaw tqejjirt-iw. A ccmata n tyawin. Tagi yettarran akka iman-is, teqqar Sonia n Ayt Ḥmed. N At Ḥmed kemmini? Lǧifa am kemmini? Semḥet-iyi ɣef wayagi. Kemmini, yiwet am kemmini tefruriḍ-d seg-neɣ nekkni. La aḥlam-inem. Bac ad tiliḍ d tamicliwt kemmini. Nekkni ur nesɛi ara leǧwayef am kemmini. Skami kama d-tekkreḍ di TikTok ihḍer ima d yergazen d wayen n diri. Arraw n tfamit ur ttayin ara ɣur-m, yessi-s n tfamit ur ttayin ara ɣur-m. Fehmeḍ? Wiḍ le compte-im ur yecfi ara, acḥal-agi aql-ikem-id di les réseaux sociaux. Ḥayawen ad kem-yessusfen. Wala ɣer arraw n tfamit ma ttwayin-kem. Tagi Sonia-agi qqaren nekk Sonia n Ayt Ḥmed, ilaq ad d-rreɣ tafamit-agi, tafamit-agi teswa ar ɣur-neɣ. Fehmeḍ? Aṭas n yergazen i d-tefka. Xamǧa-agi, ad awen-d-fken nom de famille-nsen ṣṣeḥ, thedder s yisem n tfamiyin n yergazen. As-tqaṭ taɣyult-nni n Biba Micli. Aɣyul netta i yebnan la Kabylie. Fehmeḍ? Netta i yebnan ixxamen n tmurt n Leqbayel. Ikan tesɛiḍ axxam di tmurt n Leqbayel, ẓer belli s weɣyul i yebna. Ih, nɛam, ih. Ay asilam puzzag. Ay aḥuli balala. Aẓ akin ṣṣana-nni-inem. Ruḥ ad tessirdeḍ iman-im. Ad tmecḍeḍ acebbub-im n kmam tyawin. Mi ara d-tekkreḍ i anzaren-im atni d arakkagi. Iẓra Rebbi acu i yellan deg-m. Kikkus ad theddreḍ ɣef ddullar daxel n TikTok, fket-iyi-d. Hder ɣef ssyad-im. Hder ɣef tyawin kem-yifen. Fehmeḍ? Ccmata.